Tus kwv tij Hmoob yawg twg tab tom txog tus kab mob tias mob txog nws lub plawv ne, lub plawv tsis muaj zog thiab rau nws mob mob hauv siab, lossis yog tias lub plawv kom nws tau dhia ceev ceev li koj mus txog twg los koj tau txog siav ne. Thaum koj mus kev xwb mas koj ev hnyav lossis mus kev taug kev nce toj kev tiaj tej sij koj lub hauv siab kom nws dhia ntxov pis poog. Dhia ntxov pis poog mas yus ua pa hlob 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 li no na, ces ntawm no tias koj plawv kom tsis muaj zog lawm thiab. Lub plawv tsis muaj zog thiab ua tau yus mob mob ntawm lub hauv siab ne, muaj ib thaum ua rau yus ncig muag ne yog, muaj ib thaum ncig muag zoo li zoo li nkaus li yus xav yoob xav yoob mus thiab. Muaj ib qho thiab ua rau yus ob txhais tes taw tsis muaj zog li, ob txhais tes taw tsaug tuag tuag li, ces ntawm no yus lub plawv tsis muaj zog, nws ua tsis tau rau txoj ntshav mus yug yus ib ce na. Ces leej txog tus kab mob hais tias nws mob txog ntawm yus lub plawv tsis muaj zog ne, lub plawv qheb ne, deb thi ntawm no kuv muaj tus tshuaj kho tau thiab. Nej txog tus kab mob no nej los caum kuv thiab nej paub tias kuv muaj tus tshuaj dab tsi thiab nej yuav ntxim nej sim tus tshuaj dab tsi ces ntawm no kuv muaj tag nrho. Sawv daws kwv tij phooj ywg leej twg txog kab mob kev nkees nej los caum kuv nawb.